Pesoal, N sta li ta ben disminti Ulisses Correia Silva ki e ka ta ntende nada di matéria sobri vôu ETOPS y lisénsa ki Mérka ta da pa vôus pa Kabu Verdi. Kenha ki nunka ten ninhun konhisimentu nes ária, N sa ben splika nhos modi ki ta funsiona. Ulisses é mentirozu. Nhos obi ben kuzê ki é papia kantu ta ben kontinua, ok? Uns apoiantis di Nhos Francisco obi. Carvalho fla ma a 10 anu atrás senhor dja prometeba un aeroportu internacional na Santo Anton y na Fogo. Kual é diferensa entri promesa ki nhu faze y promesa di Francisco Carvalho? Aquilo que sta fla é, é real, repara, ka vale ka, ka suficiente só bu ten um aeroporto internacional. Faze voo pa, pa Estados Unidos é, é extremamente exigente. Nta torna repite, se era assim tão fácil, dja bu sta fazeba voos pa a partir de, de São Vicente, a partir de Boa Vista pa, pa Estados Unidos. Bu ten um número, um conjunto de exigências pa qualifica um aeroporto internacional pa faze voos pa pa Estados Unidos diretamente. Depois tem agora a parte da viabilidade comercial dos próprios voos, né? E, e, e dificilmente estou em um país tipo os Estados Unidos também qualifica três aeroportos de Cabo Verde para fazer voos para os Estados Unidos, quando ele tentou certificar. E certificação de que foi algo que leva muito tempo, tinha exigência, tinha certificação, e mais, ele é avaliado periodicamente porque o pode até perder aquela qualificação se nunca cumpre aqueles requisitos, né? Portanto, ele nunca está na matéria que, que deve ser usado eh, para fazer campanhas eh, fáceis de, de lança, às vezes, propostas demagógicas, pois está conseguir produzir algum impacto junto de, de eleitorado. Isso, mas Gentis, sima N sa fla nhos, N ta pidi nhos tudu pa nhos ben konpartilha es live li, purki Ulisses é mentirozu. N sa ben traze nhos dadus i informason real. Ulisses ka ta persebe nada, Ulisses é dispreparadu pa entrevista. Ulisses é pior dos piores inkonpetenti ki dja izisti na stória di Kabu Verdi. Agora, se na for CV, Marito tanbê ka ta persebe nada di aviason. Porque ami N trabadja na Sentru Kontrolu di Vou, nton N sa ben splika nhos, i tanbê dja N tive briefing ku várius algen na matéria, dja N tive alguns formason dentru di aviason, N ta pode ben splika nhos ki Ulisses Correia Silva é un zero a eskerda di aviason. Primeiro di tudu N kre fla nhos tudu pa nhos konpartilha vídeo, N ta ben, N ta ta konpartilha tanbe, N ben splika nhos inkonpetênsia i inkapasidadi di governu di Ulisses Correia Silva i mentira ki e konta li. Ulisses konta mintira. N ta ben prova nhos ki Ulisses konta mintira. Ulisses é mintirozu. Gente, nhos konpartilha vídeo, N ba ta konpartilha, ok? Nhos konpartilha vídeo, N ba ta konpartilha. N ta pidi nhos favor, nhos ba ta konpartilha vídeo. Nhos konpartilha vídeo pa tudu algen ten asesu. Pa tudu mundu konpartilha vídeo. Porque di Ulisses Correia Silva di se li bira Ali sta kumesa blokia live gents Mas nsa dexa li pa se kumesa blokia propi Nhos podi blokia live You can block it Ulisses é um cancer maligna pa povo di Cabo Verde Ka el é ka so di incompetência é mentiroso Gente nhos compartilha Nhos compartilha gente Nhos compartilha vídeo Tudo mundo Gents, dja es kumesa blokia live. N sa pidi nhos pa nhos konpartilha o másimu pusível. Algen sa sta ta txoma-m pa kuzê? Kuzê ki algen sa txoma-m? Dexa kansa kabesa, mos. Purkê pamodi N ka tene tenpu. N ka tene tenpu pa ningen ka txoma-m gosi li. Txoma-m pa kuzê? N kumesa live es kumesa fadiga. Ulisses, abo é mentiroso. N sa ben dau aula di ki di ki abo é inkompetenti. N sa ben inxinau mo ki abo é inkompetenti. Ulisses é mentiroso. É ba un entrevista, N ta torna ripiti kel entrevista. É ba un entrevista ku Marito. Tanbe Marito é un é ka ten konhisimentu di matéria. El é bai, el é ba Ulisses. pamodi el é milísia dijital di Ulisses. Agora, N ta da nhos 2 aula di un bes. N ta da nhos aula di un bes. I fosi vi ka tinha nen 200 algen na live. Un live muito fraku. Ulisses Correia Silva nen na live algen ka kre odja-l. Ulisses abo, abo é un kanser. Ningen ka kreu. Gentis, nhos konpartilha favor pa N ba ta konpartilha. Nhos konpartilha. N ta pidi nhos favor, konpartilha. N sa ta ben disminti Ulisses Correia Silva pa Ulisses pode intende. Tanben Francisco ka fla i ta poi vou Son Filipe Merka. Kel-la é Francisco ka fla. Ulisses é mentirozu. N ta ben splika nhos prosidimentu ki pode kontise di vou di Merka pa Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha kel vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha kel vídiu li. Tudu mundu pa konpartilha kel vídiu li. N ta pidi nhos favor. Tudu kabuverdianu pa konpartilha kel vídiu li. Ulisses é un ómen sen konhisimentu. É feiu bu odja un primeru-ministru ta fala di u ki e ka ta ntende, ki e ka ta persebe i e ta konta mintira. Gentis a ta ben fala nhos kel ki Ulisses ka sabe, ok? Tudu mundu pa konpartilha. N sa so ta konpartilha, gentis. N sa konpartilha-l pa tudu algen, pa tudu mundu konpartilha pa algen. Konpartilha, favor. Nhos konpartilha, gente. Nhos konpartilha o másimu. Pamodi N sa so ta konpartilha manenti. N sa so ta konpartilha, gente. N sa so ta konpartilha. N ta pidi nhos tudu pa konpartilha, purki Ulis ka ta ntende di aviason. Ulis ka ta ntende di aviason. Ulis ka ta ntende, ka ta persebe. Pur isu ki nu ka tivi vou duranti Sugundu mandatu di Ulisses Correia Silva, ka ouvi vou pa Merka. Nhos konpartilha. Ka Ulisses é mentirozu. Nhos konpartilha, gentis. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es vídiu li, favor. N sa so ta konpartilha pamodi txeu algen ta kre odja live. Nton, N ta ben manda-l pa tudu algen pa ten asesu. Nhos konpartilha, gentis. Nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen, nhos txoma mundu. Ulisses é mentirozu. Tivi vou, xa-m da só nhos un izénplu. Tivi vou di Merka pa Son Visenti. Ulisses é mentirozu. Ulisses é mentirozu. Gentis, Ulisses é mentirozu. Ulisses é maior mentirozu da história di Cabo Verde. N ta ripiti vídeo ka N ta papia ku nhos pa nhos intende. Gentis, dja nu sta preparadu pa live? Nhos sta preparadu? Nhos sta preparadu? Primeiro di tudu, N kre fla nhos tudu li ki Ulisses ta ba un entrevista dispreparadu. Ulisses ka ten konsistênsia na se diskursu gosi. Ulisses di tantu konta mintira, di tantu di el sta dispreparadu, nton se normalidadi é dispreparadu. Pur isu ki el ka ten kontiúdu konsistenti ki ta faze kon ki povu asisti se live. Staba un grans di algen ta sisti live sima li na Merka, 22 algen ki rasebe-l na Asosiason Kabuverdianu di di Brockton i tanbe na kel jantar ki el faze na Kanadaketa. Agora nu en diretamenti ao asuntu. Primeiro di tudu, vou é tops. Xa mi N splika nhos pa nhos intende ki Ulisses ka ta persebe di ária. Ulisses é zero a esquerda. Vou é tops é vou ku ta faze sobri Atlântico, ki bu ta voa sobri mar. Bu ka ten téra pa voa riba del. Bu ta voa diretamenti riba di mar. Es ta konsidera-l ku un vou prigozu purki bu ten ki faze un vou duas óra di alternativa si avion tive algun avaria pa el pode disloka pa la téra. Nton, pur isu, óra ki avion ta faze vou pa Merka, el ka ta faze vou diretamenti Merka nau, el ten pontis ki el ta ba ta bai, el ta ta pasa sentru kontrolu informason di ki puzison ki el sta. Ten pontis, kada pontis ten un nomi pa bu pode sigi Si avion tivi prubléma na un lugar, dja bu sabe ki distánsia el ten i dipôs kantu konbustível ki el gasta. Kel-li é mutu inportanti. Avion ka ta txiga pa voa dirétu. É ka sô di voa en sírkulu, nau. E ta, e ta faze voo di manera ki ta fika-l dos óra, un másimu dos óra lonji di téra. Ma óra ki el txiga na kel dimenson ki el ten ki tranzita Atlántiku, purki imajina, óra ki un avion ta sai di Mérka pa Purtugal, el ta faze-u uns 5 óra i tal di vôu, 5 óra i tal di vôu, ô Fransa, uns 5 óra i tal di vôu, pamodi el ta kruza diretu, ma abo na kel 5 óra di vôu, repara li, abo óra ku faze metadi di kaminhu é 2 óra di vôu. 2 óra i pokus di vôu. Nton, e ta, si avion ovi algun avaria, avion ta pode plania, e ta konsigi txiga. Si e ka txiga na metadi, si e sa ta vua, pur izénplu, e ka txiga na metadi tevi avaria, e ta rigresa pa tras. Si e txiga metadi, e ta ba di un bês, pamodi ka pa ben rigresa e ta ben gasta más konbustível i el ta ten más probabilidadi di el ten más prubléma. Nton, Ulisses ka ta persebe kel-li ki é vôu é tops. Agora, Mérka ta da lisensas pa paízis voa pa Stadus Unidus da Mérka. Un vôu, nhos obi un koza, un vôu di Kabu Verdi pa Fortaleza é é un vôu é tops tanbê. Ulisses ka ta persebe nada. Ulisses é um gajo sem conhecimento. Abo si bu sa voa di Cabo Verde pa Brasil, bu sa ta voa riba di mar direto, ou Cabo Verde, Cuba, ou Cabo Verde, Bolívia, ou qualquer país ki sta na kel outro continente. Si Cabo Verde, si sa ta faze um voo pa África, anos dja é engostado, dja é um voo curto. É um voo de um hora e tal. 45 minutu, un óra i tal. Nen ka na Boeing ki nu ta faze-l, nu ta faze-l na ATR. Ma komu vou pa Mérka, bu ka ta faze-l na ATR purki ka ten puténsia. Avion ten ki ten puténsia pa faze un vou transatlántiku. I el ten ki ser rentável purki 737 ta leba poku pasajeru. I e ta aumentedu putensia i dispos e ta reduzidu karga e ta reduzidu pasajeru. Ki lison sa inkuadra nhos pa mi N fla nhos go kuze ki Ulisses konta mintira, ok? Pa nhos pode fika inkuadradu. Nton kuze ki ta kontese? Nton kuze ki ta kontese normalmenti e 7 7 6 7 kazu di Kabu Verdi, pamodi 7 ora di vou avion ten ki ten putensia i ten ki ten konbustivel sufisienti. Abo ka ta pode konbustível tangente a viajen, bu ta pode konbustível a mas. Avion pode txiga Merka, ka konsigi atera, inda e bai pa otu alternativa di otu portu. Nunka ka ta podu avion konbustível justu, purki bu ka sabe kuzê ki pode kontise. Nton e ten ki podu konbustível ki ta da-l pa el faze alternativas pa otu portu. Nton kuzê ki Ulisses sa ta papia di si nel? Xa-m poi nhos entrevista di Ulisses pa N pode papia ku nhos midjor. pa nhos pode intende kuzê ki N sta fla nhos. Ok, gentis? Nhos obi li. Nhos manda Ulisses kel vídiu li. Ulisses ka ta persebe. Ulisses ka ta persebe nada di aviason. Xa-m N fala ku nhos un koza li si li. Nhos obi. Nhos obi. Imigrantis Nhos obi. Uns apoiantis di uns apoiantis di Francisco Carvalho fla ma a 10 anu atrás sinhor dja prometeba un aeroporto internacional na Santo Anton i na Fogo. Qual a diferença entre promessa ki nhu foze e promessa di Francisco Carvalho? Em primeiro, em primeiro di tudu, Marito é mau interlocutor. Kel-li ta bai pa Marito. Marito, abo é mau interlocutor. Bu ka ten noson di kuzê ku ta papia. Xa-m splika-u modi ki bu ta papia la si la. Bu ka ta fla uns apoianti di Francisco Carvalho fla bu prometiba voo pa Merka muitu anu. É ka, é ka apoianti di Francisco, é tudu emigranti di Merka fla. I tudu kabuverdianu, tudu amerikanu, tudu xinês, tudu algen sabe ki Ulisses prometeba voo. Li é ka apoianti di, di Francisco Carvalho. Marito, Marito, abo di bo sta feiu. Di bo, abo, N sa ta pensa mo ki eu disprende kuze ki bu studa. Bu sa ta kai na un ignorânsia total. É kel, é ka apoianti di Francisco ki fla. É u ki Ulisses Correia Silva fla, ki tudu mundu sabe. Ali. Olá bu sabe pamodi Francisco sabe. Anho, abo bu sabe pamodi, pamodi Ulisses fla. Tudu algen, Michael Lobo sabe, Abraão Vicente sabe, tudu algen sabe ki Ulisses Correia Silva prometeba voo pa Merka há 10 anu. Kel-la ki foi kampanha. Dexa di stupidez, Marito. Marito, di bo sta feio, man. Abo yo bira bajulador. Abo tudo algen ali. Francês sabe, inglês sabe, português sabe, espanhol sabe, aeroporto di Merka sabe, embaixador di Merka sabe, tudo algen, Trump sabe, tudo algen sabe ki Ulisses Correia Silva. promete voo pa Merka. Abo kel-li é ka di apoianti di partidu. É ka pamodi bu ta apoia Francisco ki bu ta fla kel-li. É ka ki abo. Abo kel-li ka ta fai sentidu, man. Kel-li é primeru di tudu un grandi eru. Agora nu obi ku Ulisses Correia Silva ta papia. Aquilo que se fla é, é, é real. Repara, eh, ka vale a, ka, ka suficiente só bu tem um aeroporto internacional. Eh, fazer voo para, para Estados Unidos é, é extremamente exigente. Então, repite, se era assim tão fácil, dja bu sta fazeba voos pa a partir de São Vicente, a partir de Boa Vista pa, pa Estados Unidos. Sim. Ulisses Correia Silva, abo ka ten noson, bu ka sta preparadu pa bu papia des matéria. Xa-m splika-u pamodi, Luís Correia Silva. Francisco fla, Vou ta ten di Mérka pa São Filipe. É ka fau di São Filipe pa Mérka, é fau di Mérka pa São Filipe. Xa-m splika-u pamodi. Óra ki un país dadu lisénsa di vou, é un país. Pamodi ki un país ta dadu lisénsa di vou? É ka aeroportu ki ta dadu lisénsa di vou. Intende ben kuzê ki N sta ta papia li, Ulis, ke pa u tra es asnera di bu kabésa. Kabu Verdi dadu lisénsa di vua pa Mérka. Agóra, pa Kabu Verdi vua pa Mérka, e ten ki ten un aeroportu internasional ku konpeténsia. Konpeténsia di kel aeroportu é un é un aeroportu ki ten kondisons di rasebe avion grandi y kel kondisons di kontrolus di pasajerus pa sai. Purki ten un kiston muitu inpurtanti ki bo bu ka ten noson. Kabu Verdi dadu es lisensa é pamodi manutenson di ki nu tinha ki é di kualidadi. É manu manutenson é di Kabu Verdi, é di TACV. Purki sal ka ten manutenson ki praia ten. Bu sabe kel-li ka? N sa ta splika-u pa bu ntende. Sal ten, sal ten i e ten aeroportu internasional, mas bazi di vôus nasionais ô vôus di Kabu Verdi, di TACV, é na Praia. É Praia ki ten manutenson ki nhu mata go, ki nhu kaba kel. Dja nhu obi Ulisses Correia Silva? Agora, nhonho sa ta fala mintira porque é ka aeroporto em si ki ta dadu lisensa. Ki ta dadu lisensa é kondisons di voo. Bu ten ki ten manutenson, bu ten ki ten un tripulason ki ta dau, garantiu konfiansa ki ten ta ba analizadu kantu asidenti ten na Kabu Verdi, ta analizadu na fronteiras mo ki ta ten kontrolu na fronteira pa algen pasa, ta analizadu i stenson di aeroportu, ki se grandi o pikinoti, di pikenu porti, ta, ta analizadu manutenson di avion. Manutenson di avion é kel-li ki ta kria kondisons pa ten voo internasional. I Kabu Verdi ten un manutenson. Sal ka ten manutenson, fika ta prende. Kel-li pa bu prende di un bes pa senpri. Ami N trabadja na sentru di kontrolu di voo. Gentis, Ulisses ka ten noson. Nhos para di, pamodi N tene li sini pa pode fika travadu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kabu Verdi ten un manutenson na undi ki é hub, na undi ki é sentru di kontrolus di voo di Kabu Verdi. Bu ka pode ten manutenson la Sal pa bu ten sentru kontrolu na Praia. Ulisses, ki N sa fla pamodi mi kel-li kuza ki N trabadja na el. I bu mudjer ta trabadjaba komu asistenti di bordu. Ami N trabadja ku bu mudjer. N trabadja ku mudjer di Ulisses Correia Silva na skala. Pa N ta trabadjaba na front office ki é ku kabine, dispôs N ba trabadja go ku operasons di sentru kontrolu di voo, ki é CCO, ki bu ta trabadja na kontrolu kumersial di voo, ki bu ta ten tudu kontrolu di avion, pilotu, tudu kuza bo ki ta pasa pa bu mon. Nton, Ulisses Correia Silva, é ka aeroportu ki ta dadu lisensa. É ka aeroporto ta da lisensa, ta da lisensa é país. Agora, nunka nu faze voo São Vicente, Merka. Nunka nu faze voo Boa Vista, Merka. Pamodi? Kel é un kiston ki N ta dexa-u pa u ntende pamodi. É ka pamodi di lisensa di aeroportu. É stratéjia di voo purkê São Vicente ka ten un númeru afluksu di intxi un avion. Un. I Bovista inda é pior. 2. Bu sa ta ntende, Ulisses? Bu ka ten noson. Kabu Verdi ten un suguransa na un transporti ki Merka da-l. Purki bai FBI, CIA, bai kes injinherus di aviason ba analiza manutenson o aeroportu na Praia pa kon ki dadu kel validadi di vou di Kabu Verdi pa Merka. Bu sa ta ntende, Ulisses Correia Silva? Dexa di ser mentirozu. Ora ki bu ka ta ntende un matéria, bu ka pode papia asnera. Agora, tanbe, mas un kiston inpurtanti, lisensa ta dadu pa un enpreza ki é TACV pa ba faze kel vou. TACV dadu kel lisensa pamodi TACV ten kondisons i e foi aprovadu purki TACV ten tudu kel kondisons ki Merka ta reuni pa un enpreza vua pa la. TAG ka ta vua, ki é di Angola. Nhos imajina un situason, N sa ta splika nhos pa nhos ntende, Ulis é un ignoranti. Abo, alanu ku prubléma di avion, ala TAG dja sai di Angola pa ben ajuda-nu na aviason. Kantu avion ki TAG ten, Kantu tripulanti ki TAG ten, kantu rota ki TAG ten, más di ki Kabu Verdi. Pamodi go ki Merka ka da TAG lisensa? Ka da Angola lisensa? Ulisses, pamodi ki ka da Angola lisensa? Si Angola ta ben sokorenu, djenti, nhos poi, N sa ta abri nhos menti so pa nhos ten noson, ma Ulisses ka ta persebe. Abo Kabu Verdi na prublema, sai avion di Angola pa ben sokore Kabu Verdi pa oia si ta rezolve prublemas di aviason di Kabu Verdi. Agora, Kabu Verdi ki ka ten avion, ten lisensa di vua pa Merka. Aki é un paradoksu, nhos ka atxa, jenti? Gentis, nhos risponde-m primeru, nhos risponde-m, kantu bai pa intrivista di Ulisses. Nhos risponde-m primeru, jenti, nhos risponde-m primeru, nhos risponde-m primeru si ka sta un paradoksu la sin la. Ah? Nhos risponde-m primeru si ka sta un paradoksu la sin la. Abo, Angola ka ten lisensa di vua pa Merka. Mas Angola ta ben sokore Kabu Verdi na prublema na aviason. É ka un kontradison? Angola ten 737, ten 757 avion. Angola ten más di 20 avions grandi di vua pa mundu interu. Agora, Merka ka garanti, ka só Angola, nu bai, nu bai mas otu koza, Nigéria. Nhos responde, nhos ta atxa ki Kabu Verdi é más dizenvolvidu ki Nigéria na aviason? Kel-li na ki mundu ki ta izisti? Nigéria ka ta voa pa Merka. Ulisses, mintira di bo sta dimás. Mintira di bo sta ki Boston, fogo. Não, oh, oh, Fausto, Fausto Monteiro, N ta ben splika-u di voo di Merka pa Fogo. Kalma, N ta splika-u. Bu ka ta persebe ária, ka sin? Si bu ta persebe ária, bu ka ta papia kel asnera li. Ka N ta splika nhos pamodi bu pode faze voo Merka, Boston, Fogo. Ok? Ka meste géra. N ta splika nhos, nhos ta ntende klaru. Li nu sta li na konhisimentu. Si bu ka ten konhisimentu, bu ta fika ketu. Bu ta obi, bu ta ba piskiza. Agora, si bu ka ten konhisimentu, bu sa ben briga ku algen ki ten konhisimentu sobri matéria ki sa papia, ki sa papia ku bo, ja bu ta bira más ignoranti inda. Ka sin? Nu odja. Nigéria ka ta vua pa Merka. É pamó Merka ka ka da-l kel lisensa. Ma Nigéria ten más avion ki Kabu Verdi, ten aeroportu más grandi ki di Kabu Verdi. Nigéria ten tudu kondisons di voa pa Merka. Pamodi ki Merka ka da Nigéria es lisensa? É 5 país na mundu, di 5 país di Áfrika ki ta voa pa Merka. Marocos, Etiópia, Zimbábue, South Áfrika, kel otu é Kabu Verdi. Merka skodje kes 5 país li. Kual é objetivu di Merka? É objetivu jeopulítika tanben ki sta na meiu. É ka sô di suguransa, é jeopulítika. É li ki. Agora nhos imajina li, si Nigéria abri i Angola abri se splorason di pitróliu, tudu dos, pa Merka, bu atxa ki Merka ka ta xa-l vua di Angola pa Merka? Kabu Verdi ka tene nada di da Merka. Kuzê ki Cabo Verde ten di Merka? Kel voo di Cabo Verde pa Merka nen é ka rentável porque é um voo di 210 passageiro, é só kel um voo. Ka sin? E merkadu di Angola e merkadu di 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 Nigéria, di Cabo Verde entra dentro del ta kaba, ka sin? Nhos sa ta odja? Kel-li, N sa ta abri nhos menti pa nhos intende. Bu ta konpara PIB, Produtu Brutu di Angola, ku Produtu Brutu di Kabu Verdi, ka ta faze sentidu. Kabu Verdi nada ka ta produzi. Senegal tanbe ka ta voa pa Merka. Senegal É un enpreza, é un é, é, ten, é, kel Air Senegal é más grandi di ki TACV. Kiston ki sta li sin li é un interesi jeopulítika. Ulisses, intende Ulisses, bu ka ta intende nada di matéria. É kiston di jeopulítika i tanbe Kabu Verdi go, nu pode ka ten txeu avion. Nu tinha un 757, so el, Charlie Bravo Papa. Ba pergunta bu mudjer. Bu mudjer pa pol xintadu juntu ku bo pa fla si, No, Alexa ta fala-u ku konhisimentu, Lixu sa ta papia asnera. Bu mudjer, Elsa, N skese mo ke txoma, Elsa ta fala-u ki bu sa papia asnera. Pamodi, kuzê ki ta kontise? Kel Charles Bravo Papa, Charlo Bravo Papa, ke ke emigranti, nomi di kel avion, Kel avion é 757, el ta leba 210 pasajeru. El ten puténsia di aparelhu, el ta pode voa a longu distánsia i dispôs é rentável. Bu sa ta odja? Kel-li é dôs pontu inpurtanti. Agora, tanben, Kabu Verdi tevi, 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 Kabu Verdi ka tene más, Kabu Verdi tevi grandis tripulantis di kabi, di kokpit. N sa fla-u di kokpit. Nu tinha Zé Gai, Patrício, nu tinha só kes grandes pilotos ki ta voaba Araújo, ki ta voa pa Amérika, sa fla, Socorro, tudo kes li grandes piloto ki ta fazeba voo pa Amérika, komandantes pizadu, Vera Cruz, tudo kes grandes homens piloto da muito tempo ta voa, homens balizado propi na aviação. Nton, i nu tinha kopilotus. Abo ku ten bon komandanti. Pamodi Zé Gai éra instrutor, Patrísiu éra instrutor. Nton, ó ku ten bon komandanti, bu ten instrutor, bu ta pode ten un bon kopilotu. Kopilotu é kel ki ta konpanha pilotu na vôu. Bu sa ta odja? Kopilotu é pa ta tra anotason, dadus. I kopilotu ka ten nun puder na vôu si komandanti ka autoriza-l. Komandanti ki ta manda na vôu. Nton nu ten un komandantis di alta patenti di instruson. Pa bu ser komandanti bu ten ki ten xis mil óra, xis óras di vôu. Sta na mil óra di vôu, mas na vôus dja pa Mérka bu ta djobe kes pilotu más maduru, kes komandanti más maduru ki ten. Nu tinha Décio, ki é jóven, grandi pilotu. Nu tinha i I nu tinha desi, nu tinha un xis, otu antis ki esse nome, pa endura nka, nka, endura ki nsi di TSB. Nton, Cabo Verde tive grandi pilotos pa voo pa Merka. E dispos nu tinha mas un kuza, nu tinha un manutenson karagadu di teknikus na na manutenson. Na manutenson di Cabo Verde kustuma dizarmadu avion interu. Torna armadu avion. Rapaz é bom! Agora, Ulisses Correia Silva entra e destrui manutenson. É keli ki é problema ki nu tene. E kes pilotos ki ta voaba na voos pa Merka, kes pilotos tudu sai di TACV. Tudu ba voa fora. Tudu pilotos di Cabo Verde sai. Porquê? Não, já não, já não era piloto, não. Kantu sa já não ainda staba novo. Já não sta novo. Já não ka ta voa mutu pa Merka. Pamodi é só kes, kes makaku bedju ki ta voa pa Merka. Já não é novo. Já não ta voaba, é komandante da ATR. Tem komandante da ATR Ten komandanti di 737, ten komandanti di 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 757. Abo ku ta voa na 757, bu ka ta voa na 737. Si bu ta voa na 737, bu ka ta voa na ATR. Si bu ta voa na ATR, bu ka ta voa na 737. Si bu ta voa na 737, bu ka ta voa na 757. Bu te, pa bu ka konfundi, purki na avion ten ki ten kontrolu. Nton Kabu Verdi ta sigiba tudu kes normas. I ora di diskansus di pasajeru, Kantu ateraji ki un pasajeru debe faze, tudu kel-li ta konta. Nton, Kabu Verdi ta lebaba el na rigorosidadi, ta ta kontrolaba propi. Mi na TSV, tudu koza, kel éra maior enpreza ki tinha di Kabu Verdi. Prubléma sta na jeston, é ka na vôu. TSV ka ten prubléma di voo. TSV ten prubléma é na kumersial, na jeston di enpreza ki TSV ta robadu pa pode paga otus enpreza. TSV é un enpreza di un vaka gorda. Pilotus ka ta fazeba nada, pilotus é grandis pilotus. Gentis, i tanben kabini di Kabu Verdi, na kabini bu ta atxa minista papia purtuges, ta papia ingles, ta papia franses, rapaz tudu, tudu algen ben formadu propi. Kel-la ki ta garantiu garantia di vou, na vou, duranti vou, kabini cockpit i dispos go nu tinha go manutenson. Nton Ulisses papia mintira la sina. Agora nu ben odja kuze ki Ulisses papia mas uma vez, nu ta ben txiga na kel di fogu. Gentis ka meste gera, nu ka meste di ataki. Nu ka meste di ataki. N sa ta fala nhos ku kunhisimentu. Li ka ten di ataki, ok? Nu ben papia go. Nhos obi kuze ki maridu papia. Nhos obi, nhos obi. Mentira! Nhos obi mas un bes. Apoianti nau, tudu mundu. Há 10 anos atrás, senhor já prometeu um aeroporto internacional na Santo Antão e na Fogo. Qual a diferença entre promessa que me fez e promessa de Francisco Carvalho? Aquilo que sta fla é, é real, repara. Abo é mentiroso. Ka vale ka, ka suficiente só bu ten um aeroporto internacional. Faze voo pa pa Estados Unidos é, é extremamente exigente. N ta torna repiti, se era assim tão fácil, dja bu sta fazeba voos pa a partir de, de São Vicente, a partir de Boa Vista pa, pa Estados Unidos. Bu ten um número, um conjunto de exigências pa qualifica um aeroporto internacional pa faze voos pa pa Estados Unidos diretamente. Depois tem agora a parte da viabilidade comercial dos próprios voos, né? Viabilidade comercial é rentabilidade ki si kel voo ta intxi. E é papia li si ni aeroporto ten ki sta un aeroporto ki ta Merka ta exige txeu. Merka ta exige txeu di kuzê? Merka ta exige kontrolus di pasajeiros, fronteiras, pa ka ten kes, por exemplo, pa ka ben arma, pa ka ben bomba, pa ka ben terorista, pa ka ben tudu kel-li, ka sin? Kel é kontrolu ki Merka ta, ta, ta kontrola pa ka, pa ka ten voo di ninhun aeroportu ki ka ten kel kapasidadi la di, di voo pa Merka. Ma Kabu Verdi ten lisensa di voa pa Merka. É ka aeroportu di Praia, kel ki não, é Kabu Verdi ten lisensa di voa pa Merka. Agora, pa poi un voo di São Vicente pa Merka, bu ten ki faze-l un melhor kontrolu, un melhor ekipamentu. Kel é klaru. Kel é klaru, N ka sa ta tra kel-li di ka klaru nau. Tanben pa Bovista mesma koiza, sabendu ki Bovista i Sal, Bovista i Son Visenti ka ten kel kontrolu moda Praia ku Son Visenti ki ku Sal ten. Kel-li nu sta klaru. Ago nu obi go, nu obi, nu obi. E difisilmenti sto em um país tipo de Estados Unidos ta ben kualifika 3 aeroportos de Cabo Verde pa faze voos pa Estados Unidos quando e ten 2 certificado e certificason di kes 2 li foi Algu ki leva mutu ténpu, txeu izijénsia, txeu sertifikason i más. El é avaliadu periodikamenti purki bu pode até perde kel kualifikason si bu ka kunpri kes rekizitus, né? É sima Ulisses Correia Silva perde voo é tops. Ulisses papia ku se boka, Ulisses perde kel voo é tops. Pamodi é kaba ku manutenson. Merka ka ta dimiti Si ke bu ten pilon di aeroportu, bu ka ten bon manutenson, bu ka ten tekniku sufisienti, bu ka ta pode vua pa Merka. Ulisses Correia Silva, nhu sa papia asnera la sina. Agora, lisensa ka ta dadu aeroportu. É ka aeroportu ki ta dadu lisensa, Ulisses. Ta dadu lisensa a Aeronáutica Civil na Kabu Verdi pa faze es vou di kel enpreza ki ta riuni kondisons di vou. Agora, Aeroportu Internasional di Praia y Sal é aeroportu más ben ekipadu pa vous más grandi di ki na ki na Bovista y na Son Visenti. Kel-li sta klaru. Y Ulisses Correia Silva fla tanben 3 aeroportu, 4 aeroportu, pa ka ta dadu lisensa pa 3 aeroportu. Ulisses, aeroportu é so melhora kondisons di aeroportu. É ka nada di otu mundu. É so melhora kondisons di aeroportu. Kual é kondisons di aeroportu? Melhoria na atendimentu, melhoria na suguransa, melhoria na abastesimentu di konbustível. Bu ta djobedu tudu kes kuza li, é ka nada di otu mundu, pur kauza dja nu ten lisensa di vou pa Merka. Aeroportu ki ta melhoradu. É ka, é ka sima bu ta pensa ki bu sa ta papia, nau. Bu sa ta, bu sa ta mistura kuza ku ka ta ntende. Algen ki papiau, papiau asnera. Si papiau, purke ka si nau. Evidenti ki avion ka sa sai di Sal, di, di Sal nau, di Bovista pa Merka. E ka ta konsigi faze-l purki Merka ten uns rikizitu ki é diferenti. Pamodi ki tui ta ba Fransa? Pamodi ki tui ta ba Olanda? Pamodi ki di, pamodi ki bu ta sai ku vou di Bovista pa Merka, di Bovista pa Sal, Bovista pa Sal, bu ta sai di Bovista pa Purtugal, di Bovista pa Lixenburgu, di Bovista pa Bergen, di Bovista pa tudu lugar? Pamodi? Pamodi ka vou é tops. Ulisses, nhu ten ki ta ntende kel-li. Pamodi é ka vou sobri Atlântiku. Purke ó ku ta voa pa Europa, bu ta voa ngostadu na Áfrika. É un óra y tal di ngostadu na Áfrika. Y kaba kes avion di longu kursu la, e, e ta reduzi ténpu purke e ten vlosidadi kruzeiru más avansadu di ki pa bu faze un vou transatlântiku riba di mar, pa bu pasa di un mar pa kel otu. Agora, nu obi un koza li. Alô, fika na, fika li, N fa, N faze kel enkuadramentu li, si pa bu papia. Ulisses fla ki nunka tevi voo di Merka pa aeroportus na Kabu Verdi, pa Son Visenti i Bovista. Nton, N tene un algen li na live ki ta papia sen imajen, el e ta papia, el ta da tistimunhu si tevi voo o ka tevi voo. Bu pode papia avontadi, si bu kre faze bu aprizentason, bu nomi bu faze, si bu ka kre faze, ka bu faze. Alex, é modi? Tudu dretu? Sa Bom trabadju li, sincero. Ya. Kela pa Boa Vista N ka sabe, ma pa Sonsente é mintira, pamo ami N kustuma sai di Merka, di Boston, ok, na avion di TACV, nu xinta na Son Visenti. Na Son Visenti, es tra pasajeru di Son di Son Visenti ku Santanton, dipos avion ba pa Praia. Ka ten ningen ki ta disminti pa fla é mintira, pamodi na kel voa, na kel voa, staba mi, staba nha mudjer, staba Valdano ki ta djuga na nos bandera, staba Txuka di Brockton, ok, ate na kel voa staba un otentiku konfuzon na aeroportu di Son Visenti, ki es pidi-nu si un restu di pasajeru kre fika pa ba mas noti, ok. Voa na Merka faze i N ten otu algen ki ba Kabu Verdi ke Ivo, Ivo nha amigu ok e ba Kabu Verdi tanbe el ku si mai di Boston pa Son Visenti kela e mintira Foi ki fla foi na ki anu? Foi na ki anu? na N ta kre fla na 2014 ou 2015 pa disminti pa disminti e e Alex mi staba la na TACV mi staba la Ala mi staba la Yuka bo pa São ali Vicente ali Yuka ta fla também pamodi e fazi voo Boston mi staba Mindelo. la e mi staba la Boston Mindelo mi e Alex mi staba la Valdano ki ta juga na nos bandera ba Cabo Verde mi djukuntu ku mi mãe di Carlitos ki era ex mudjer di Vasquinho staba na voa djuntu ku mi Nton gósi di algen kre fla ma é mintira? Kel altura, Olísio éra prizidenti di Kanbra di Praia, Zé Maria Neves éra primeru ministru. E mo ki algen e é so pa bai djobe, e e tudu sta la. E se é mintira, e sta la. E Ok. Nton bo so. bu kre fla un kuza go, bu kre fla un kuza ki mi staba la i mi. Ok, Alex, é ton mintira ki mi anda-u nomi di kuatu algen ki staba la, o sinku algen ki staba la. Nton, N sta dodu, é invenson di nha kabesa. Nton sta dodu. Nu ten ki Ok. dexa di kes kuza di manobra, tenta manobra algen, tenta di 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 tenta ngana algen, ok? Nu ten ki bai ku seriedadi, nu ten ki bai ku onestidadi, ok? Bu kre fla-m ami N sta na voa, N ba pasaba fin di anu la na Kabu Verdi, nu sai di Bosa nu xinta na na aeroportu di Sizaria, ami nunka N ba Sonsenti, uniku bes ki N ba Sonsenti foi na aeroportu di Sizaria ki nu xinta. Tive pasajeru di Son Visenti, tive pasajeru di Santo Anton, dipos es panha algen ki staba na Sonsenti, ok, na Sonsenti tinha un pikena ki era ex-mudjer di Valdano, e sta na Merka oji, e txoma Txukinha, Txukinha, e ben na voa djuntu ku nos, nton é mintira, nha genti, mas prova ki kre dizer ki nhos kre, Ok, ok, obrigadu pa bu konfirmason, obrigadu, ok. Ok. Thank you, thank you. Gente, nu ta kontinua live só pa nhos tene noção. E Francisco Carvalho fla ki e ta faze voo Boston São Felipe. E ka fau São Felipe Boston. É li ki sta mintira di Ulisses e alguém di MPD. Fra ami prezenti na kel mensajen ki Francisco fla e ta faze voo Boston Son Filipi. Kuze ki ta kontese? É so aeroportu resebe avion pasajeru fika sima kel algen li ki papia ki fla e ba via Son Visenti. Agora, faze voo di Son Visenti i di Bovista pa Merka, o di Son Visenti i di Bovista ou di Son Filipe, si fazedu aeroportu internasional, evidenti ki aeroportu ten ki kriadu kondisons. Agora, ka ta faze sentidu pa bu labanta un 757 di Praia pa ba Son Visenti, pa ba karega pasajeru na Son Visenti, sabendu ki ka rentável. 1. Dispôs, pa ba pa Bovista, kel-la ka ta faze sentidu. Es ta pamodi bu ta kema konbustível dimás, pamodi é un konsumu grandi. I dispôs, un vôu di Mérka pa Mérka ta kre vôu diretu. Purki Kabu Verdi ka ten ki ba entra purki kela ta garanti suguransa purki el ta sai di Praia pa Merka diretu. Ti pasajeru di Sal ta ba Praia na ATR ta sai diretamenti pa Merka. Agora nhos odja un koisa di go. Si vou ta sai di Praia, non di mapa, nhos sabi mapa di Kabu Verdi é modi? Nu ten Fogo, Brava, Fogo, Santiago, Maio, Bovista, Sal, São Nicolau, São Vicente. Pa bu faze vou di Praia pa Merka bu ta pasa na São Vicente. Bu sabe kel-li? Bu ta pasa entri São Vicente e São Nicolau, na kel área la, Sal, porque bu ta subi Bu ta subi pa norti, ngostadu, pertu, bu ten ki faze kel duas óra di distánsia di kontinenti afrikanu, dispôs ku atorna la na djuntu di pasajen entri Mediterániu, Áfrika i Amé i Europa, dispôs pa bu faze kel kurva pa bu pode ben kruza Atlántiku. Pamodi bu ten ki pasa-l na un na un sirkulu, el ten un kaminhada. Na altura ten kuredor, é ka toa nau, é ka labanta voo di praia o endiré, é ka si nau. Bu ten pontus ki bu ta faze, ki é, é pontus imajináriu, mas é ta bai na longitude i na latitude. Bu ten angulu, bu ten tudu. Voo ka pode ser sima o sei, abo ta labanta voo praia, mai é diretu. Ma po labanta pa Merka ka pode ser diretu. E ten ki faze tudu kel pa suguransa di voo. Agora Ulisses Correia Silva papia un kuzinha mas sobri kel kuza li. Papia un kuzinha mas, nu en obi. Nu en obi. Nhos obi. Kunpri kes rekizitus, né? Purtantu, li nu ka sta na matéria ki ki debe ser uzadu pa faze kanpanhas fáseis di di lansa, as vezes, propostas demagójikas, pa es ta konsigi produzi algun inpaktu juntu di di eleitoradu. Ulisses Correia Silva, abo é mintirozu. N ta aprizenta-u prova ki di, di Ulisses Correia Silva. Francisco fla ki e ta poi voo Boston São Filipe. Abo basta avion dja sai di Merka pa Cabo Verde e pode xinta si é São Filipe tem aeroporto internacional e pode xinta na Bovista e pode xinta na Sal e pode xinta na, na São Vicente e pode xinta na praia. Agora sai di voo pa Merka bu tem um dos porta ki é Sal e Bovista. Nhos entende? Pamodi suguransa di aeroporto pa pode ten kontrolu. Agora nu obi un koza di go. Ulisses Correia Silva prometeba 11 avion. I ka nhos ben fla-m pamodi é mintira. 11 Boeing, é ka avion nau, 11 Boeings pa voa na séu di Kabu Verdi. Avion voa. Nhos oia 11 Boeing ta voa, ah? Nhos oia 11 Boeing ta voa na séu di Kabu Verdi. Ulisses, abo é mintirozu, abo ka ten karáter propi. Abo é disgrasiadu, Ulisses. Agora nu ben odja li go. Nu ben odja Ulisses Correia Silva go na se mintira, ka sin? Nu ben odja go prova di Ulisses Correia Silva. Nhos para di nhos ben odja. Gentis, N ta poi, N ta poi imajen nhos ta odja tudu ki nhos odja. Ulisses Francisco Frei ta poi voo Boston, São Filipe, logu ten ki ten aeroportu internacional, sima na São Vicente fazedu, ka sin? Ago para li, N panha kes, kes voo. Ulisses é mentiroso man. Ulisses, bo ka tem caráter propi. Para di, gente, nta txal. Não del. Ntene el li, ami nse kuma ntene el. Nhos spera un momentu li, gentis, pa N tene txeu vou li. Ah, ali na li. Nu en odja go promesas di vou. Nu en, gentis, ali. Nhos ben odja, Francisco fla, so vou, so vou Boston, São Filipe. Ulis atxa ki é propaganda. Go nu en odja go. Nu en odja propaganda. Qual é data di ki sta li sin li? Nhos fla-m, para. No, no, para, nhos ben sini. Kual é data ki sta li sini, gentis? É ki data ki sta li sini? Nhos skrebe ki data ki sta li sini. 22 de maio de 2023. Transportes, ok? Kuzê ki sta skritu? TACV retoma voos para Boston e Brasil no inverno e prepara e regresso a Bissau. Agora nu para, nhos odja, TACV retoma voos para Boston e Brasil. Nhos sa ta odja, 23. Ki dadu lisensa é tops é TACV. É TACV ki sa ta pripara voo. É ka Aeroportu Internasional di Kabu Verdi ki sa ta faze voo. Ki ta faze voo é TACV. TACV ki ten se tripulanti, TACV ki ten se avion, TACV ki ten se manutenson, TACV ten ses tudu instrumentu pa ki kel voo ser Cabo Verde, Merka. É TACV. Fladu aeroportu, fladu si, ah, sa preparadu voo di aeroportu Nelson Mandela pa praia, pa Merka. Nhos obi ta fladu, sa preparadu voo di Amilcar Cabral na Sal pa Merka. Ulis, abo, Ulis, Ulis é un gaju. Ulis, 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 abo é triste. Abo é un ómi triste. Abo ta dizinforma bu povu. I maridu ta fika kontenti na ignoránsia. Ma kuza más tristi ki ten é óra ki un ignoranti ta kontrola otu ignoranti. Kel-li é disgrasia konplétu. Nhos torna lé li sin, nhos odja, nhos lé, nhos lé ben. N ta poi vídiu, para, nu sabe, gentis. Nhos lé. TACV retoma voos para Boston i Brazil. no invernu i pripara regresu a Bissau. Nton é TACV. Ulis mata TACV. E kaba ku tripulanti di cockpit, e kaba ku tripulanti di kabini, e kaba ku manutenson, teknikus, injinheiru. Ulis distrui TACV. Agora, mo ki aeroportu go ta voa? Aeroportu ki ta voa, aeroportu ki ta dadu lisensa. Aeroportu di Lagos é midjor di ki nos aeroportu. Aeroportu di Angola é mas grandi di ki nos aeroportu. Aeroportu di monti país dentu di Áfrika é mas di ki nos aeroportu. Egiptu, Algéria. N sa ta fla nhos pamodi é konhisimentu ki N sa fla nhos. País mas dizenvolvidu, Senegal, Dakar. Ses aeroportu, nos aeroportu é ka nada na pé del. Pamodi eles têm um monte de avião ta terra lá. Air Senegal é um monte de avião. Air Senegal, Air França, Air kel outro, mas monte Air. Então, kuzê ki ta signifika, Ulisses? Abo é disgrasiadu. Agora nu odja, kel é un promesa. Nhos odja, kel é un promesa. Nhos odja. E fa TACV, ka? Nu torna ben odja. Kel é 22 de maio de 2023. Nu bai pa 22 de maio de 2023. Dispôs nu bai. E nhos torna lê kel-li 6 de março de 2024. Ministro do Transporte promete retoma de voos direto pela TACV. Pela TACV. Pela TACV. Nhos odja. Primeiro é TACV, é ka TAG, é ka nenhum outra empresa, é TACV. Dispôs é torna bem Ministro do Transporte promete voos diretos para TACV. Pela TACV. Na ki ano? 2024, 6 de março, não é até hoje. Primeiro-Ministro perspectiva retoma de voo para Boston ainda este ano, que é na junho, julho de 9 de 2024, não é até hoje. Dispôs. Primeiro-Ministro reafirma compromisso com retoma dos voos da TACV. TACV, TACV, Ulisses Correia Silva, TACV, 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 TACV. N ta fla-u ti bu, ti bu prende. É TACV. Ka sta la Binter, ka sta la Air Senegal, ka sta la TAP, TAG, ka sta nun otu empresa ke ka TACV. Para Estados Unidos ainda este ano, 28 de junho de 2025. Nha gente, ali prova li si li. Quem é que ta, quem é que ta prova-m o contrário li si li? Ulisses. Ulisses, abo é desgracia propi, moço. Agora nu em odja, mais uma vez, governo anuncia voos praia Estados Unidos para o março e praia, e, e praia Estados Unidos para o março e praia Recife no, para maio. Nhos odja, a 5 de fevereiro, há poucos dias, semanas passado, de 2026. Agora não para, ele sim, não fala. Ulisses Correia Silva é a boa o Francisco ki fala midjor. Francisco promete voo Boston São Filipe. El ta dexa pasajeru di São Filipe di Fogo na São Filipe ku aeroportu internacional sima na São Vicente dexadu ki nu da prova di algen ki viaja iu ke kusuma viaja algen ki kusuma viaja gentis ka meste di ataki. Ami sa ta fala nhos ku faktus. Ulis sa fa, Ulis ka sa preparadu. Ulis bu ka sa preparadu pa nada. Agora kuse ki ta kontese? Vou ta sai di Boston, aeroportu di São Filipe ten ki ser internasional pa avion atera. Evidenti. Se ka ser internasional, mo ki avion ta atera? Responden. Ora ki avion atera, el ta dexa pasajeru di Brava i di, so, i di Fogo na São Filipe. Dispos el ta pa praia. Agora, tudu saída di voo, tudu saída di voo di Cabo Verde tem ki sair di praia, pamodi na Sal é ka, é ka rentável. Porque é um prejuízo um avião labanta um 757 pa ba Sal, ka pa ba Merka. Porque di kada um aterragem, avião ta tem gasto di travão, el ta ten gastu di roda, el ta ten gastu na konbustível, el ta ten un monti gastu ki é ka nisisáriu. Pur kauza, avion óra ki labanta vôu, nhos sabe, avion ta kema konbustível e na lavanta vôu. É li ki é maior gastu di avion, purki óra ki avion dja atinji se vlosidadi di kruzeru, E ta plania, é moda hybrid, automatikamenti mutor nen ka ta faze tantu sforsu, pamodi kel avion dja el sta na un vlosidadi di ka sabe kantu kilómetru a óras, nton el ta sigi so mutor sinplimenti ta konpanha-l. Nha sa ta, ami nha karu é hybrid, óra ki txiga un vlosidadi E ta pasa ilétriku, N ta poi, N ka meste kalka pé na aselerador nau. E ta fika la, kel, kel, kel mutor ta kontinua kel velosidadi di kel karu sen N mete velosidadi. Pamodi ta plania. Na avion é si tanbe. Ulisses, abo é mintirozu propi. Agora, Francisco fla ki el ta promete vôu Boston-São Filipe pa ten diskonjestionamentu di pasajerus di Fogo na Praia y tanben di Brava pa kon ki atera na Fogo el ta Brava Fogo ta distribuí-l pa Brava na un barku pikinoti. Ka ten un prubléma. Brava Fogo ta ten kuza normal. Y kel otu restu di pasajeru, kel grosu di pasajeru ki ta fika na avion, ta ben pa praia. Óra ki e ben praia, ta dexa pasajeru na praia, kel di São Vicente ta pa São Vicente, kel ki di kuza ta, ta distribuídu. Y un koza, Ulisses Correia Silva, abo é un prejuízu na aviason. Abo é mentiroso. Por causa, abo bu poi 2 avião ta voa, bu poi 2 avião na txon, ki é canibalismo, ki bu, Ulisses poi 2 ATR ta voa, e poi 2 ATR na txon, stragado, ki hora ki avião ta straga, kel avião ki sa ta voa ta straga, hora ki atera, e ta tradu peça di kel avião ki sa stragado, ta podu na kel avião ki sa ta voa. Por isso ki, num época, 2 avião ATR straga. Abo nos problema di voo, nhos obi un koza, mi trabadja na TSB, problema di voo é ka di Merka pa Cabo Verde, nha gente. Problema di voo é dentro Cabo Verde. Ulisses, deixa di ignorância. Abo problema di voo é distribuição di passageiros ki nu ka ten, nu ka ten ni serviço, nu ka ten ni avião. Nu ka ten ni avião pa transporta. Imagina, imagina txiga avião di Amsterdã. Xa-m splika nhos un koza muitu inportanti li pa nhos intende. Nhos intende un koza muitu inportanti li. Abo, pa nu tive un grandi prubléma, nu tive un grandi prubléma, djentis. Nhos, nhos intende kel vídiu li ben, ka? Nhos intende kel vídiu li ben? Nhos intende muitu ben li. Abo, pamodi ki Ulisses travou di Merka? Xa-m splika nhos un koza. Ulisses, Ulis, N sa ta ben, N sa ta ben tra-u kel lata ki bu ten na rostu. Pamodi ki Ulis tra vou di Mérka, di Fortaleza, di Boston, di Fortaleza, di Amsterdam, di Rotterdam, di Paris, di Marselha, di Mónaku, di di Barcelona, di Madrid, di Las Palma, di Tenerife, di Lux, Lux, di Bergen, di Munich, di Zurich, di, di, di tudu kes lugar li. Nhos sabe pamodi? É pamodi óra ki kes voo txiga Kabu Verdi, nu ka ten avion pa distribui-s. Nhos sa ta imajina, anos sen kes rota li, sen voo. Nhos imajina, anos sen voo, anos sen rota internasional, anos sen rota internasional, nhos imajina, eli, nhos imajina tudu kes voo ki nu tinha di Itália, di Spanha, di Alemanha, di, di Londres, di, di Amsterdã, di Holanda, di Fransa, di tudu kes país la, óra ki pasajeru txiga déntu di praia, nen gosin ki nu ka ten kes voo, pasajeru ta fika trankadu na ilha, nhos imajina. Nton, un bês, José, ku José Maria Neves, nu tinha 4 ATR. I nu tinha un Twin Otter i nu tinha un Dornier. Dornier na un kazu di emerjênsia. Nu tinha Dornier 1 i Dornier 2. I nu tinha Cabo Verde Express, ki às vezes ta fazeba voo di nos. TSV ta aluga Cabo Verde Express pa trazeba, por exemplo, pasajeru ki sta na Sal. Komu sa númeru di pasajeru txeu pa podeba panha voo internasional na praia, nton el ta aluga Cabo Verde Express ta trazeba nos ki era 12 pasajeru ki kel avion ta trazeba. Ô 12 ô 10 ô pasajeru. Nton kuzê ki ta faze? Nu tinha ta kubrida voo. Abo maior prublema ki nu tene é Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva nu ka tene avion pa voa dentu di Cabo Verde. E poi Best Fly. Best Fly ka? Best Fly. Best Fly da Angola ba se kaminhu, pamodi ka ta aguenta. Binter ba se kaminhu. Tudu empresa Cabo Verde Express kabadu kel. I nos 4 ATR tanbe ka ten, ka ten ATR. ATR ki Cabo Verde bendeba ki Ulisses ba buska. Ba aluga. E ba buska un, un ATR la na Áfrika do Sul ki ben ku se tripulanti. Ago mo ku ta tene un tripulanti ta vua na un aparelhu se bo bu tene un país xeiu di tripulanti na txon? Abo tripulantis di TACV fika na txon. Pamodi kuzê? Pamodi kel avion ben ku se tripulanti i e ben ku mas un otu avion stragadu, ami kel-la N ka se nen mo ki ben. Avion stragadu na txon ki é sô pa ta faze manutenson di kel avion. Abo bu ta prisiza di manutenson di injinherus di aviason ki é formadu na Boeing, abo mo ki, abo si bu tra voo di, di Europa, nhos imajina, abo si bu tra voo di Europa, abo ta ten manutenson go di Boeing? Nhos responden. Nhos responden, bu ta ten, abo bu ten ki ten injinherus i téknikus tudu na terenu pa ki avion pudi sta suguru. Pur isu ki Kabu Verdi ka sa voa pa Merka. Agora un koisa li. Ulis atxa, kantu Ulis toma na 2016, avion sa ta voa pa Merka, ka sa voaba. É ka José Maria Neves. José Maria Neves entrega-l rota, avion, tudu ta voa. Si krê dexa dívida na Merka, ma avion sa voaba. Dentu di Kabu Verdi, barku sa ta sirkulá dentu di Kabu Verdi, y avion sa ta voaba seu na Kabu Verdi, y avion sa voaba pa, pa Europa y pa Merka. Gosi nu ten un 737, es ben luga mas un pa faze voo Lisboa-Praia. Gosi TAP sa ta da ajuda di Portu pa Praia. É ka tristi. Gosi gomu ta bai bu ta atxa SATA, TAP ta voa pa praia. Ke, ke voos independentimenti di TSV. Ulisses Correia Silva foi um assassino da aviação de Cabo Verde. Ulisses mata piloto, Ulisses mata e assistente de bordo, Ulisses mata e manutenção, Ulisses mata e, e TACV, Ulisses mata imigrante para que viaja, Ulisses destrui tudo. Ulisses, Ulisses, Ulisses é um daninho. Ulisses abo é um daninho. Abo bu poi imigranti di Merka ta paga 2.200 dólar pa pode ba Kabu Verdi. Kel-li na ki mundu ki kel-li ta kontiseba? Un bês éra 1.000 dólar, 1.200, 600 dólar, 500 dólar, 700 dólar, 900 dólar, éra sin ir i volta. Gósi foi 2.200 dólar. Sen fala di exsesu di bagajen. Ulisses, Ulisses é um daninho, Ulisses é um câncer que não tem. Ulisses, deixa-me falar um coisa ali. N ta poi kel vídeo na un parti ki é papia grandi asnera, N ta torna pega nel. Gentis, N ka kre kontinua txeu na vídeo pamodi N tene konpromisu, gentis. Nhos para li. N poi el ku Marito ta papia. Marito ta papia. Nhos oi li. Cerca de 10 anos atrás, quanto Ulisses Correia Silva. Uns apoiantes di Francisco Carvalho fla ma Apoiante di há 10 porcaria. anu atrás senhor dja prometeba un aeroporto internacional na Santo Anton e na Fogo. Qual a diferença entre promessa ki nhu faze e promessa di Francisco Carvalho? Aquilo que sta fla é, é real, repara. Boi mentiroso. Ka vale ka, ka suficiente só bu tem um aeroporto internacional. Ulisses é mentiroso. Faze voo pa, pa Estados Unidos é, é extremamente exigente. Nta torna repete, se era si tão fácil. É exigente, abo bu atxa voo bu destrui voo. Ulisses, abo ki é exigente go, abo, abo nu tene voo pa Merka, abo ka atxa voo, abo é daninho, abo é desgra, abo, Ulisses é pa podu na kadia, Ulisses tem ki ba kadia. Abo atxa voo. Abo Francisco sa ta papia kila pamo ka ten voo. Hã? Abo Francisco sa ta papia kila komu un soluson. Abo go bu atxa bu distrui. Abo ten di papia, ma Ulisses go ka ten vergonha na rostu. Nhos obi. Nhos obi. Assim dja bu sta fazeba voos pa a partir de São Vicente, a partir de Boa Vista pa pa Estados Unidos. Bu ten um número, um conjunto de exigências pa qualifica um aeroporto internacional pa faze voos pa pa Estados Unidos diretamente. Depois bu ten agora a parte da viabilidade comercial dos próprios voos, né? E, e, e dificilmente estou em um país tipo dos Estados Unidos também qualifica três aeroportos de Cabo Verde para fazer voos para os Estados Unidos quando ele tem dois certificados e certificações. Ulisses, nu ka meste ten 3 ô 4, 5 sertifikadu pa voa pa Merka. Sal i praia é sufisienti. Sa ta fladu xigada di vou di Stadus Unidus. Merka ka ta kontrola TACV. Si TACV kre tera na São Vicente, el ta tera na São Vicente. Si TACV kre tera na Bovista, el ta tera na Bovista. Merka ka ten es autorizason li di aterramentu di saída di, di Boston. A partir di ke sai di área di Amérika, é responsabilidadi di Kabu Verdi. Abo li sa ta faladu na xigada, ka sa faladu na partida. Kes dódi foi algu ki leva muitu ténpu, txeu izijénsia, txeu sertifikason i más. El é avaliadu periodikamenti purki bu pode até perde kel kualifikason. Abo bu avaliadu bu perde kualifikason. Abo ka ten voo. Bu da un mandatu sen voo. A Ulisses Correia Silva, bu da un mandatu sen voo. É verdadi ou mintira? 2021 a 2026 bu faze algun voo pa Merka? Ulisses, abo é vergonha, man. Abo é um vergonha próprio, mano. Bo ka tem vergonha próprio. Bo ka vergonha, bo ka tem vergonha próprio. Não obi. Nunca cumpre aqueles requisitos, né? Tanto ali nunca sabe. Ulisses, Ulisses ka cumpre requisito, por isso que ka voa pa América. Ulisses corre com tudo inspetor, e corre com tudo técnicos, e corre com tudo engenheiro, e corre com tudo que os grandes comandantes, mo que volta bem para América. Quem eu botar muita iace para o América? Ulisses que pôr 737 para a América. Ulisses que tem noção. Não, não ouve, não ouve. Matéria que, que deve ser usado eh, para fazer campanhas eh, fáceis eh, de, de lança, às vezes, propostas demagógicas. Ulisses que fazia campanha com o voo para a América. 2023, bu ka fla bu ta poi voo pa América. 2024, bu ka fla bu ta poi mô pa América. 2025, bu ka fla bu ta poi voo pa América. 2026, ali uli na campanha, bu ka fla bu sem poi na 2026, na mês de março. Ulisses, Ulisses, abo é pa pegau, abo é pa pegau, nka se dizer que é pa vazeu próprio, man. Não ouve, não ouve, não ouve. Pois não conseguir produzir algum impacto junto de, de eleitorado. I sima nu sabe ma imigrantis Alguns apoiantis di Agora, Francisco Carvalho fla ma a 10 anu atras sinhor dja prometeba un aeroportu internasional na Santo nhos Anton. obi, nhos obi un koisa interesanti ki Ulisses papia. Nhos obi un koisa interesanti ki Ulisses papia na kel live li. Marito faze-l pergunta di Marito fla, Marito, abo é vergonha tanbe. Marito, abo N ka sabia si abo é fraku no. Marito, N pensa abo era inteligenti men. Ser, bu ma, bu maguan, bu maguan ku bu inkapasidadi di rasiosinu, men. Abo di bairu, ma. Abo nu kria djuntu, men. No mesmu zona. Sima sta fla bairu ten so dotoradu pa bu, pa dja bu bira nosenti simas. Marito fla-l, e pergunta di Marito é si, Apoiantis di Francisco Carvalho fla ki bu prometeba aeroportu internasional na Brava y Francisco promete voo di aeroportu internasional na São Filipe. Ulisses responde-l si, Voo di Merka pa São Filipe ka ta Abo pergunta ku faze di aeroportu internasional na Santo Antão. Responde-l go, Kantu bes ki eu promete aeroportu internasional na Santo Antão? 3 bes. Pamodi ki aeroportu na Santo Antão nunka foi fetu? Pamodi ka ten viabilidadi, e ka ten suguransa. Purke? Nu tevi prova. N ta lenbra kantu kel avion di tropa bai ki more X algen pur kauza di kel aeroportu ka ten mutu bon suguransa. Ka sin? Agora Ulisses, na 2025 pa 2026, Ulisses promete go ka aeroportu, e promete un aeroportu internasional di raiz na Brava. Agora nhos responden, aeroportu internasional na São Filipe ou na Brava? Ou, ou, ou na Brava não, ou na Santo Antão, kal des ke mas Fásil di faze. Nhos responde-m. Dja nhos responde-m li. N kre oi kumentáriu di nhos tudu li. Bu ta, ta fladu si sa ben fazedu un aeroportu internasional na São Filipe ô na, ô na Santu Anton. Kal des ki nhos nhos ta konsidera pamodi é más fásil? Nhos responde. Nhos skrebe pa Ulisses pode odja, pa intende. Ulisses, pa faze un aeroportu internasional na Santu Anton, bu ten ki gasta kre ka se kantu bilhons di dóla. Pamodi bu ten ki ba konstrui un aeroportu internasional, nen ka é un aeroportu, é un aeroportu internasional riba di mar. Bu ten spasu ô pa bu ratxa rotxa, rotxa nau, bu ka pode ratxa rotxa, kel-la dja é un prejuizu, kel-la dja é un lokura konplétu, pamodi bu ka pode ba tra monti, pamodi ta ten inpaktu anbiental, bu ka pode. Ulisses, prende un koza, man, Ulisses, si bu ba tra kes montanha di Santu Anton, Pa bu ba ratxa pa bu faze aeroportu na es, bu sa ta kria un inpaktu anbiental prejudisial, un dizikilibriu ekolójiku na ilhas di na ilha di Santu Anton, mas konkretamenti na Kabu Verdi. É proibidu kela, purke ten ifeitu. Xa N splika nho un koiza pa nho ntende. Só pa N da un noson, ka? Jenti, só pa N da nhos un noson, komu ten un monti algen ignoranti, é evidenti ki é fogu, jenti, ki nhos ka meste, nhos ba ta skrebe, nhos ba ta skrebe pa Ulisses pode odja. Ulisses, N splika nho un koiza. Ten un prosidimentu na formason di xuvas i tanben ifeitu di stufa. Ulisses, é ka algen stúpidu ki sta papia ku bo li, nau. É algen ki studa ki sta li ta papia ku bo. Agora, pamodi às vezes N ta dixi na língua di povu, N ta poi linguajen na língua povu ta pensa pamodi mi, ami é un kalker algen. Xa-m splika un kuza. Ten xuvas orográfikas. Bu sabe kuzê ki é xuvas orográfika? Xuva, xuvas orográfika é kuandu ventu ta bate na un montanha, e ta subi. Kuantu más e ta ta subi, e ta ta kondensa. Pamodi tenpratura na Kabu Verdi e ka ta varia ku latitudi, e ta varia ku altitudi. Kuantu más altu bu bai, Tenpratura ta dixi. Nton, ventu óra ki bati na monti, el ta subi, el ta kria un ifeitu di stufa la di riba. Pur isu ki na tudu kumu di montanha ten kel nuvueru. Kel nuvueru ta kauza xuva, purki Kabu Verdi e tanben un klima úmidu. É mo na Monti Txota, é mo na Sera Malagueta, é mo na Piku Piku di Antóniu, é mo na Vulkon di Fogu ki ta fazedu plantason di uva, plantason. Bo ka pode ba rebenta un montanha pa bu faze aeroportu. Pamodi? Para alén di ki é un prejuizu anbiental, ma é un prejuizu finanseru. Pamodi? Pa bu tra un monti pa bu faze aeroportu, bu ten ki abri un spasu ben grandi. É un kuza ki é inkalkulável. Bu ka ta konsigi, ami N ka ta konsigi imajinal. I dispôs, pa bu faze un aeroportu internasional la na Santu Anton, riba di mar, Bo ka ten infrastrutura pa konstruson na mar, bu ka ten injinheru, bu ka ten propriamenti ekipamentu. Só se pa bu manda Xina pa ben faze kel aeroportu lá, pa ben kel teknolojia di ponta, pa ben studa, ta leba tenpu. Bu, ali, bu ta da dos mandatu, bu ka ta konsigi termina kel aeroportu. Pamodi? Bu ka ta konsigi, pamodi na mar, ka mar di, di, di Santu Anton é mar fundu, pamodi Santu Anton é un monti. Kel ki sa ta parse la é ka nada nau. Santu Anton, di Santu Anton a São Vicente, mar é fundu, é diferenti ki na Mai, Sal i Bovista, ki mar é más suavi. Abo la Fogu, pur isu ta fladu, Ulisses, N splikau más un koza pa bu ntende, kel-li na studu. Pur isu ki ta fladu i kanal, mo ki sa fla kel di Fogu, kanal di Alkatraz. Pamodi vulkon di Fogu, Fogu é un vulkon, é un montanha ki ta sai di, pô na fundu di mar ten ten val, ten planísie, ten tudu, ma entri Fogu i Santiagu e ten un dikliviu grandi. Nton, kuantu más prufundu agua é, onda ta sirkula ku más violénsia i tanbê ventu, pa kauza ilhas é montanhozu. Tudu kela ta difikulta mar. Mo ku ta faze konstruson di un aeroportu internasional na Santu Anton? É pa bu xinta bo, ka? Pamodi bu ta xinta bo, bu mudjer, bu fidju, bu mai, bu pai, bus família, ka? Kenha ki ta munta kel avion? Kel aeroportu, kenha ki ta atende algen la? Nhos responde-m. Si Santu Anton ten prubléma na strada pamodi é xeiu di rótxa, imajina go bu a poi bu a poi aeroportu internasional riba di mar. Nen na mai bu ka ta poi aeroportu internasional. Nhos imajina. Xa-m faze nhos un sklarimentu. Nhos ta lenbra di Abron ba faze kebra onda na mai. Kebra onda, kel, kel, kel portu di marítimu di mai bira ta nkadja. Pamodi mar di mai é makriadu, ka sin? Abo mar di Santo Antão é mama criado di Grimai. Mar di Santo Antão é tudo. E abo na Fogo, bu ta faze um aeroporto internacional na São Felipe? Sim. É só bu faze extensão. Se kau ka sta plano, bu ta faze ajustamento de terra. Porque bu sta riba di um, di um Planaltu, planaltu é ka planis, Ulisses. N ten ki splika-u tudu kel-li ki é pa bu ntende. É sô bu aumenta pista. Bu ten spasu avontadi. Má na Santu Anton bu ka ten spasu. Santu Anton ka ten spasu di faze aeroportu. Nunde ta faze aeroportu? Só se la riba di montanha pa faze. Na, na, na val bu ka ta faze por kauza avion ta ten problema. Ulisses Correia Silva, abo bu inkonpetênsia é extremu. Ami N ta dimira mor ki é boi primeru ministru. É ka ti, Ulisses Correia Silva ka tive un konsilheiru pa ta konsilha-l óra ki el ta ba un, un live. Ulisses, abo é stúpidu. Xa-m splika un koza. Djenti, xa-m splika nhos un koza. Ami pa Francisco ben un live ku mi, N ta enkuadra-l, N ta enkuadra Francisco, pa nu sabe kuzê ki nu sta ta ben pâpia. I un koza, primeru koza ki N ta fla Francisco, Francisco mê ta fla-m, Alex, nu pâpia verdadi. Ka nu pâpia nada ki é inverdadi, pamodi sinon live ta straga. Nu pâpia verdadi. Faze-m perguntas Ke pa N analiza pa N responde-u ku verdadi. Ulisses nau, Ulisses ta ba live ku mintira. Abo ora ku a papia mintira, pa oa manipula, logu kel algen ke live di di Força e Vi, Força e Vi dja perde kredibilidadi. Marito, ami N ta oia live di Putrizinha, N ta ntende. N ta oia live di Yuka, N ta ntende. N ta oia live di Rodrigues, José Rodrigues, N ta ntende. N ta oia live di tudu kes algen ki ta faze live, independentimenti di kes ki ben live na mi. Nu ta pode sta ku pé na txon, ma abo live ku Ulisses, Ulisses ta faze un live sen pé, sen kabesa. Olavo sa ta faze foto, mo ki é fotógrafo, nha fla Olavo, Olavo, abo i ka bunitu, Abo i ka iliganti, pô, iliganti ten ki ser tamanhu, bu ten ki ten spasu. Bo ka ten, bo i ka sexy, bo i ka disportista, bo i ka nada. Para di baza fotu na kuza. Bu ta oia fotu do lavo go, ah, nsa djuntu ku pedreru, nsa djuntu ku karpinteru, nsa djuntu ku keli. Dexa di trosu, nhos dexa, nhos para di es lokura li, man. Nhos sa ta torna un palhasu na Facebook. Bu ta oia un omi tortu ku bariga, rostu, mon ka se kuze. Nhos diskulpa-m, gentis. Pamodi bu kre inpresiona algen? Pamodi bo é ministru? Ami bu tenta faze fotu? Nhos tenta baza fotu di Alex? Ami N ta traze-u kontiúdu. Un koza muitu konplikadu ki sa ta kontise é ki es tene tanbe Maika Lobu. Maica Lobo, abo di manera, ami propi, ami kel MPD li, sima Orlando Dias fla, pamo el é di MPD original. MPD original, po kel é ka MPD, ami, bu ta é Celso, N odja oji na parlamento. Ulisses, abo di nhos é un vergonha. N odja presidenti di asenbleia ta fla pamodi e ka ta, e ka ta, e ka ta, e ka ta, mo ki N ta fla-u, el e ka ta insentiva o e ka ta faze kon ki ministru responde pergunta. Ministru, ora ki bu ba parlamentu. Xa-m splika nho i i Ostelino, Ostelino kel-li ta ta bai pa nho un kuzinha, Ostelino, kuandu abo é prizidenti di asenbleia, abo é un juiz di asenbleia. Ostelino, anho tanbe, nho tanbe nhu sta na porta di rua, pa nho nhu ka tene kabesa na lugar nau. Abo, si, óra ki abo é prizidenti di asenbleia, óra ki un óra ki un ministru podu un kiston ki el ka krê responde, ki el sa ta fuji, abo bu ta poi órdi la pamodi parlamentu é pa reprizenta povu, parlamentu é ka pa ba reprizenta guvernu, kel ki guvernu krê. Parlamentu é un kaza parlamentar. Kuzê ki signifika parlamentar? Signifika ki é diversidadis pa kon ki la ta ba ten kabesa di kada un algen ki ta reprizenta kada un munisípiu ô kada un kuza di kuma ki se fala i ta reprizenta kada un sírkulu ileitural pa kon ki ileituradus sta na kaza pa pode odja kuzê ki sta ta papiadu des Ses algen ki es vota na el ki sta na puder pa difende-s. Abo, abo go é un loucura des governo, es governo li. Gente, nhos obi un coisa, xa, N sa ben termina live pa N ka ben nerva, pa N ka ben xate. Pamodi N ka kre xate, pamodi es ta trau di sériu. N ta fla nhos klaru, pamodi e ta konsumiu txeu. Xa N splika nhos un coisa li. N sa termina vídeo ku kel-li. Ulisses Correia Silva ka ten, ka ten mas spasu. E ba pa rádiu di Brockton, e pergunta na rádiu di Brockton, Nu sta online? Mos fla sin, i Barbosa fla sin, Nu sta online si. Dispos, nu sta live si. Dispos e fla mos sin, i kel jogu di, di Powerball, final di, i, i Powerball, ka? Sim powerball e ka ta afeta nos live pa alguém ka odja Ulisses Ulisses abo ta entende algum coisa me Ulisses go é estúpido propi abo final di powerball di futebol americano ki tem e ka tem nada a ver ku problema di nos Cabo Verde. Si algen ka odja live, ta ba odja-l na fin, sima di meu. Ami N ta tirmina live ku 9 mil, 6 mil, 7 mil, avê 10 mil algen. Dispôs, na kel otu dia, live ta para 20 mil algen ki ta ba odja. Dispôs, é más txeu di ki ken ki odja live, pamodi ta konpartilhadu. Nton, Ulisses Correia Silva. Gentis, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Super Bowl, Super Bowl, N ta fla Power Bowl é otu djogu, N ta skese. Power Bowl é otu djogu. Super Bowl, ya, Super Bowl, N ta fla Power Bowl. Power Bowl é loteria. Ya, nhos odja se Super Bowl, Ulisses Sei ta parse, fla ki será ki ki na live, gente, na live. Será ki ki super i Super Bowl ka ta afeta nos nos live? Abo algen me sabe di bu live? Abo bu live ku super bowl ou extra super bowl ou sem nada, sem nada ka ten algen pamo ni algen dja kansa ku bo Ulisses. Gente, abo algen dja sabe ki abo é mentiroso. Abo é homem mais mentiroso ki existe na história de Cabo Verde. Agora, N sempre papia un coisa ku muito sério, gente. N sempre papia un coisa muito sério pa N termina live. Na na nha analojia ki dja N faze di Ulisses Correia Silva i nu sta na un porta di un kaos na es ileison. Nhos toma muita atenson. N fala kel-li, Alvarenga fla si, no, mi N ka ta kridita pamodi kel-la ta kontise. Ma ami, ami N ta kridita pamodi é pusível purkauza óra ki bu ta anda na mintira, na manipulason, na pirsigison, abo é kapás di travon i rabenta, bu ka ta midi konsikuensia, bu ta pasa limiti. Nton, Ulisses Correia Silva, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li, mpd E ka tene proposta. Mos ta faze-l pergunta di aeroportu na Santo Anton, el ta ba fla pamodi Francisco fla ki voo di São Filipe pa Merka. Evidenti ka ten voo di São Filipe pa Merka, ma pode ten voo di Merka pa São Filipe, so pa traze pasajeru. Nu ka meste poi voo di São Filipe ou di Maio, tudu aeroportu internasional ki kel avion ten potensialidadi di xinta, avion ta xinta na Cabo Verde. Merka ka sa ba kontrola na undi ki avion ten ki xinta dentru di Cabo Verde, nau. Merka ka ten es puder li. Merka ka ta manda na ninhun aeroportu dentru di Kabu Verdi, desdi ki kel aeroportu é kualifikadu. é internasional ki vou ta xinta, ki kel aparelhu ta xinta, dja ten tudu studu, nton Merka ka ta disidi, oh nha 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 aparelhu TSB ten ki xinta na praia la sal, nau, é ka si nau. Si si ten vou di 210 pasajeru di Bovista ki sta na Merka, ki sta ta ba pa Kabu Verdi, es é di Bovista moku, ten un grandi vantajen. Kes pasajeru pode faze un pididu pa envês di vou xinta na praia, pa xinta na Bovista. Pamodi kel 210 pasajeru di Bovista ka ten ki kansa kabésa ku ATR, ka ten ki kansa kabésa ku bagajeru, ka ten ki ba kansa kabésa ku ba faze otu check-in, ka ten ki ba gasta konbustível, ka ten ki nada. Kes pasajeru tudu ta fika na Bovista. Ka ten un prubléma. Aeroportu internasional, si ta xinta si e Airbus ta xinta Boeing ta xinta tudu kes avion di TUI di tudu kes empresas internasional, pamodi ki nos avion ka podi xinta la ku nos pasajeru di Kabu Verdi di Bovista? É un koisa ridikulu, é ridikulu, Ulisses ka sabe, agora nu entende un. Si nu ripara, evoluson di mentira di Ulisses, e sa ta bai na kaminhu di Sissoco. Xa-m splika nhos pamodi. Ulisses Correia Silva e sa ta kóre kóntra ténpu. Nton, e sa ta faze di tudu pa odja si e ta ganha ténpu. Ulisses, N krê fla-u un koza mutu inportanti. Bu pode rekupera tudu kuza na vida, ténpu ka ta rekuperadu. Ténpu é un sô. Kel, kel, kel un minutu ki dja pasa li, e ka ta izisti más. Ka ten ningen ki ta rekupera ténpu. Nton, abo bu dadu 10 anu, ago bu krê rekupera 10 anu na, na 3 mês? Kel-la é ka pusível. Nton, kuzê ki sta kontise? Ulisses sa ta seka fonti di dinheru di Kabu Verdi. Ulisses sa ta leba Kabu Verdi pa un prejuízu inkalkulável. El sa ta viaja ku 20 i 20 kumitiva, pesoas na kumitiva pa Mérka, pa tudu lugar na undi ki Ulisses ka sa inporta ku paga subsídiu, otéis, tudu kel-li ten un kustu, viajens, purki nu ka ten nos avion pa voa pa Mérka, kes voo ta ben tudu é bilheti kunpradu na TAP, é bilheti kunpradu na SATA, é bilheti kunpradu na Delta, é bilheti kunpradu ka é bilheti di primeira, mo ki es ta txomadu? Bu ta lenbra? Abo Ulisses ka ta viaja na kumersial. Ulisses é ka Francisco ta viaja na comercial. Ulisses ta viaja na kel VIP. Bilhete é caro. Então Ulisses sa ta rebenta dinheiro porque sa na fim de seu mandato. É kel-li ki Ulisses ben merka. Agora nhos odja-me. Ora ki Ulisses rebenta dinheiro, rebenta dinheiro, Ulisses já sa na um círculo de rebenta dinheiro, de rebenta dinheiro. Marito, uh, Clarice, Marito é ka contra Francisco. Marito é contra se cabeça. Marito dja perde kredibilidadi. Marito gosi li é moda un karker. Ami propi, pa mi Marito dixi di nivel ton di baxu dimas. Ma nu pasa pa la. Nton kuzê ki sa ta ben kontise? N ta garanti nhos un koza, ileison dia 17, si ka izisti, Nu ta faze manifestason. Nu ta toma midida. Nu ta toma midida tudu Europa, tudu Amérika, tudu Kabu Verdi. Purki kuzê ki N sa ta fla nhos li sini? Purki u ki kontise na, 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 na Guiné-Bissau é u, éra u prinsípiu igual a kel-li, sô ki nos é pior. Purki nunka kontiseba un koiza di kel-li ku un primeru-ministru dizartiadu. Carlos Veiga ka faze-l, José Maria Neves ka faze-l kantu Luís Mei. Janira ka faze-l kantu e konkore ku Ulisses Correia Silva. Na Kabu Verdi nunka trokadu data di ileison. Agora N sa ta fla nhos, N sa txoma nhos un atenson li. Si Ulisses bai ti brinka e dizinporta ku ku stabilidadi di un país di stadu di direitu rekonhisidu internasional ki nunka nu tive ninhun prublema, nunka nu tive ninhun prublema na mundu sobri dimokrasia o ileison. Nunka izisti, é ka Francisco, pamodi Francisco ka ten puder di faze nada. N sa ta txoma es atenson li pa tudu algen li toma. Gentis, es responsabilidadi li é di nos. É di kada un di nos. Ulisses ka pode transforma Kabu Verdi kabesa baxu. É ka pode. Pamodi? Mo si so ku faze Guiné. Ki Guiné gosi li dja sta na ka se kantu mes ta bai, ka ta toma ton. Guiné ka ta toma ton. Mo ki Guiné ta toma ton? I dispos, Ulisses ta poia golpi na Guiné, pamodi e, e xumba kondenason di golpi. Nton Ulisses ku Sissoco sta djuntu. I Sissoco sa ta pripara pa torna odja si el ta ten proteson na Guiné pa el torna ba konkore pa ileison. Kela ka sa ta ba kontise. Pamodi Sissoco so txiga Guiné. Más sédu ô más tardi es ta mata Sissoco. Serteza absoluta. Sissoco ka ten spasu más. Mi N ka sabe kuzê ki é pa faze. Ulisses Correia Silva sta na es ajenda di Sissoco. Ker dizer, dia 17, pa ka ten ileison, pamodi dja la oi pamodi es ta perde. Ulisses ta perde. Tudu algen sabe ma Ulisses ta perde. Kuzê ki Ulisses ta ben faze? Ulisses kre distrui Kabu Verdi. Agora ten un kiston. Si ka fazedu ileison 17 di maiu, el ta ba ten un refleksu la na seleson di Kabu Verdi na Mundial. Kabu Verdi se primeru jogu é 15 di junhu, axu eu, 15 di junhu. Gentis, kel-li é krítiku. 15 di junhu. I kuzê ki ta ba ten? Nu ta sta déntu di un país di un anarkia di un país ku stadu di direitu tudu rabentadu. Nu tene povu kontra konpanheru, partidu tudu dizorganizadu, nen asenbleia ka ta funsiona. Mi N ka sabe nen ken ki ta ba reprezenta stadu di Kabu Verdi, pur kauza guvernu di MPD ka pode bai, pamodi é un prubléma ki nu ta ben ten. I Ulisses Correia Silva, el sa ta pintxa es situason li pa la. Pamodi es, es kre torna Kabu Verdi di ses. Es sta sima di konstituison, es sta sima di tribunal, es sta sima di prizidenti, es sta sima di tudu, tudu lei. Ulisses Correia Silva, Alvarenga fla pamodi Ulisses é ka dodu di faze es kuza li di kriansa. N kre fla nhos tudu ki sta li si mi, kel é ka kriansis. Kriansa ka ta faze kela. Un kriansa ta rispeta se mai ku se pai. Un kriansa pode kumete eru, ma el ta rispeta se mai ku se pai. Un kriansa el pode ka ten konsiensia, ma Ulisses ten konsiensia. Si Ulisses bai ti kumete kel eru li, Ulisses, N ta garanti-u un koza, bu ta ten un grandi prubléma ku bu família interu. I algen di MPD, MPD ta di un prublema ki ta ben ten, ki mi N ka sabe modi ki ta ben rezolvedu. Pur kauza, Ulisses Correia Silva, el sta na un barku sen rumu. Nton el ta poi Kabu Verdi sen rumu. El ka ten interesi. Purki Ulisses Correia Silva ka kre sai. Purki, nhos sabe purke ki Ulisses ka kre sai? Purki ten pur ditras algus. Abo, si oa un jogu ki bu perde, bu ka sa briga. Pamodi ki Ulisses ta briga? N ta faze nhos es pergunta, pamodi ki Ulisses ta briga ku Francisco Carvalho? Pamodi ki Ulisses ta ataka Francisco? Pamodi ki Ulisses ta pirsigi Francisco? Pamodi ki Ulisses leba Francisco tribunal? Pamodi ki Ulisses kre prende Francisco? Pamodi ki Ulisses kre poi Francisco na kadia? Pamodi ki Ulisses kre impugna Francisco? Pamodi? Kel-li é ka sirvisu di Ulisses Correia Silva. Kel-li é ka sirvisu di MPD. MPD debe sabe di MPD. MPD ka ten ki ben. Francisco ben Merka, Ulisses kanba na rabu di Francisco pa ben Merka. Un lokura. É un loucura completo. E Ulisses ben ka recebedu. Quer dizer, Ulisses Correia Silva sa ta essa toa. É ba um é bai aquela entrevista com o marido li, um modi que um primeiro-ministro ka ta ten nem 50 alguém na live. Nha gente, essa moda um ka quer alguém que sa faze live. Salamita mais do que Ulisses. Seba mais do que Ulisses. Tudo alguém que ta faze live mais do que Ulisses. Um primeiro-ministro, um chefe de governo. Nem alguém de MPD ka ta para pa obi Ulisses mais. Então, gente, es situação li é crítico. Nu tem que toma medida a sério. N ta garanti nhos, Francisco pidi Si Francisco prendedu, nos nu ten ki ba difende Francisco. Nos nu ten ki prendedu moku. Si Francisco prendedu, Francisco ten, nos moku sa prendedu. Pamodi nos nu sa ta luta pa un Kabu Verdi midjor. Nos nu kre mudansa. Ulisses Correia Silva, se kanpanha é mata Francisco. É kondena Francisco. É ilimina Francisco. É tra Francisco di kaminhu. É ka, é ka, é ka sin ki ta funsiona na dimokrasia. Pur isu ki N sta fla nhos gentis, nu toma muitu atenson, purki Ulisses é prigozu i el sta djuntu ku Sissoco. Ulisses sta faze o mesmu ki Sissoco faze na Guiné-Bissau. So ki nhos ten li o Voz di Povu, nos nu ta papia ku antisidênsia. Nu pripara, nu pripara nos arma mental, purki nu ka pode dexa guvernu di MPD distrui Kabu Verdi. El distrui TACV, El distrui barku, el distrui aeroportu, po aeroportu fika sen avion, el distrui portu, el distrui ospital, nu fika sen sen anestesia di da algen pa sala di operason. Modi ki un algen ku operason ta spera pamodi ta spera ti ora ki anestesia ben di Purtugal ou di undi ki ta ben? Po, quer dizer, governo tra tudo interesse. É, é de agricultura, é na pesca, é na tudo sentido. Nu ka pode deixa Ulisses Correia, Ulisses Correia Silva dja perde time. Di manera mo ki país dja bai, dja el desorienta. Porque é ka ta sabe na onde ta pega, porque dja perde controle. E gosi el sa ta viaja pa tudo kau, ku tudo algen. Ki nisisidadi ten di un ministru ba ba Santu Anton o ba Fogu ku 4 o 5 o 6 ministru? Pa kuzê? Nhos responde-m, kual é vantajen? Kuzê ki leva di, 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 di produtividadi? Kuzê ki Ulisses ta leba di produtividadi pa Santu Anton? Abo ka ten nisisidadi ba Fogu ku ka se kantu kumitiva di algen Un ministru, dos minutu, tres minutu, kuatu minutu, sinku minutu ô seis minutu ku el, ku tudu kes guarda-kosta, ku tudu kes redi sosial, tudu kel. Dja nhos obi, Ulis é un prigu, Ulis é un kánser, é un kankru ki nu tene na Kabu Verdi. Si nu ka tra Ulis, nu ta móre moku. Ulis é un kánser ki sta. Nu ten ki kóre ku Ulis. Ulis é di Sissoku, Sissoku ki ta kontrola Ulis. E Ulis é komandadu pa kel sistéma Sissoku. Purki Si Sissoku ka sa ta da Guiné, Ulisses ka sa ta da Kabu Verdi. Es tene kabesa djuntadu. Nton, sima Cabral luta pa Kabu Verdi i pa Guiné-Bissau, gosi nu tene-l dentu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, un disgrasiadu konpletu. I Francisco sa ta konta ku apoiu di nos tudu. N ta fla PAICV pa nhos ba ta pripara un artigu di kontra-golpi. Kel ami ki sa ta fla. Po mi sa ta fala sériu. N ka sta na brinkadera. Djentis, ami sa fala mas sériu di ki kel ki Francisco ta papia. Po mi sa ta papia sériu. PAICV ten ki pripara un kontra-golpi. Ten ki pripara un dukumentu pa miti na Tribunal Internasional di Direitus Umanus pa luta pa dimokrasia di Kabu Verdi. Sta igual José Maria Neves. José Maria Neves, bu ta ben ten grandi prublema futuramenti. Bu ta ben ten grandi prubléma futuramenti. Pamodi nho, nhu ka ser rispetadu. Anho é xéfi di stadu maior. Nho, nhu ka ta rispetadu. Nho é ka boneku. Nho é ka kriansa. Kaba di nhu goberna na Kabu Verdi pa 15 anu, nhu tivi konhisimentu mo ki guvernu ta funsiona. Pamodi ku nunka ofronta Presidente di Jorge Carlos Fonseca, nunka bu fronta presidente di António Mascarenhas, nunka bu fronta nenhum presidente ki tive na Cabo Verde, e Pedro Pires, nunka nhu fronta nenhum. Agora kuzê ki ta faze? Alô Ulisses Correia Silva agora também fronta-o, é fronta ki Ulisses ta pô nel, pamodi tudo nós nu sta li triste. Kes situason. Nu ka pode dexa Ulisses Correia Silva torna nu un dimóniu di Kabu Verdi, nha jenti, pa distrui-nu tudu. E ka pode. Ulisses ka pode faze kela. Gentis, N ta torna garanti nhos, si N sa fala ku nhos sin, é pamodi N resebe mensajen. N ka sa fala ku nhos pa papia, nau. Ami é fokadu. Ami é ka si i kel di maridu forsa i vinau. Nhos ripara, dja N ten monti anu, ami é úniku ki fika na kaminhu ti inda N sta di sakedu. Ulisses Correia Silva ka tene bon kuza pa Kabu Verdi. N sa ta odja prubléma ta ben, N sa ta txoma nhos atenson. Nu pripara pa nu pega na nos arma mental pa nu kumesa toma disizon. Purki Kabu Verdi sa ben pasa pa pior mumentu nes ileison li. Pamodi es ileison li, na nha opinion, sima Celcio fla, Celso fla, Celso flaba ki ileison pa ser la junhu. Kuze ku ta ntende? Ileison ten ki ser 17. Ka pode pasa 17. 17 di maiu ileison. Si ileison ka sta 17 di maiu, nu sa ben ten gera sériu dentru di Kabu Verdi. Pamodi si asenbleia na guvernu dentru di mandatu sa ta faze so porkaria, nhos imajina go sen guvernu. Kabu Verdi sen guvernu ku Ulisses go frenti go di guvernu. Nhos imajina. Problema gravi i kritiku. N txoma nhos atenson. Ulisses, dexa di konta mintira pa TACV di vos, purki nos nu sta atentu. Ok, gen, nhos konpartilha es live di másimu pusível. Txau, txau, Deus ku nos. Ki Deus ta bensuanu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau, Deus ku nos.